Hello everybody, how una dey? I be Dr. Dami, your favorite family physician. Today na World Family Doctor Day, and I greet every family physician wey dey out there. In case you dey even ask say, who be family physician sef? Who we be? Who dem be? Why dey force? I go tell you who we be. We be doctor wey be say una go first see when you get to the hospital. We be the person wey know you from the time wey even before conception. Through conception, we know you. Dem now born you, na we dey there. After dem born you, everything wey dey about you after you dey don born, na we dey there. Through old age too, na we still dey there. During time of, we say, illness, wele wele, you know say you dey sick o. During times wey be say you dey laugh o, na we still dey there. We family doctors, na how we get the name sef, family doctor or family physician? Na through training o. We go through residency training for at least 4 to 5 years before dem give us kpali say we be family doctors. Now, we get category. There are some people wey be say dem be member of our college. The college fit be national, wey be Nigeria only, or West Africa, wey be West African countries. So we fit be member of that college. You fit be a fellow, wey be say you be consultant, and you fit be diplomate, family physician. Sha, we all be family physician. Wetin make us special sef? I don tell you say for every stage of una life, we dey there. We dey see you, we go manage you, manage everything wey you have. Whether be say irrespective of una age, your gender, una gender, and the illness or the disease wey you come. In short, we be jack of all trades, master of all. Hear wetin I say o, jack of all trades, master of everything. Now, let me tell you una something. One person, I mean, two people fit get the same illness or disease, as you wan call am. Let's talk about diabetes. Let's say the person get diabetes. No two person dey experience the same disease the same way. There be say some factors wey go make one person disease dey peculiar from the other person. We family physician, we understand say, we understand this fact very well. Maybe by virtue of age o, maybe by virtue of family background, maybe by virtue of occupation or what you do. No two person fit experience the same disease the same way. No, those things we dey call subjective aspect of illness, wey we dey put into consideration before we na treat you. So you see say we special. We no go just count drug give you or give you injection. There are some factors we go look at, your family background, your religion, your spirituality, everything about you before we na treat you. The pambambari be say, we no wan make you dey come to the hospital. So prevention dey important to us. We wan say make you live healthy life all the time, through all the stages of your life. Maybe say, maybe when you dey inside belle, or when they don born you, or you dey grow, or you don marry sef, or through old age, till the time say person go die. We wan make you live healthy life. So prevention na dey important to us. So every encounter with una family physician dey avenue say dem go teach you wetin you go do to live healthy life. Is that not interesting? Now, let me shock you. The thing about cost, we know how Nigeria dey right now, abi? Well, even healthcare everywhere in the world. The money wey dey your pocket also concern us. We no wan make you dey use all your money wey you dey keep in the bank dey treat illness every time. So we dey consider your money to give you treatment, and the treatment wey we dey give you na evidence based o, scientifically proven, wey be say everywhere in the world is best practice. Na we family physician dey give. They be give am. And this name no be just by name, say they just dash someone, say this person na family physician. Na by training o, we dey train to get the name. So na that distinguish us from any other person. So, in a nutshell, I don tell you who we be. You need someone wey be like me, family physician, for your corner o, wey you go dey call, because na the way to deal with the problem of health, deal with the problematic healthcare system wey dey Nigeria be that. The way forward na to get correct family physician wey train properly and im sabi wetin e dey do. So everybody need someone like me for their space or their corner. Finally, I wan tell you una something. Should I say it? Dem talk say make I say am. Dem say make I say am. Please, you know say we doctors, we be human being too. Our family na food dem go chop. So next time, when you call that person, when you call that doctor, remember no be say thank you alone dem go chop o. Remember say dem get family. Or that thing wey you even dey sell for your shop. If the doctor come your place, come your shop, come say, come give you thank you, buy am, you go sell am? Remember that one. I know say doctors go dey happy for this one wey I talk. Anyway, to cut all the long story short, una need a family physician for your space o. Get one wey train well, wey im sabi wetin e dey do. I use this medium to say happy World Family Doctor Day to every family physician out there. God bless you. This is Dr. Tammy.